Halo guys, hari ini gue bakalan ngeprank cewek cantik kayak gini nih. Dia buram karena dia HP-nya ya rada-rada. Dia pakai HP iPhone-nya rusak. Ini dia temen temen gue yang SMA dulu temen gue ya SMP. Dia sekarang udah kerja atau udah kuliah atau kenapa. Dia tuh pas gue umur 3 tahunan, dia kelas 4 gitu ya, kelas 4 apa kelas 2, pokoknya dia udah gede, udah besar, cantik banget guys. Dia cantik, namanya Clara, orang Islam ya gitu, cantik banget guys ya, burung gitu tapi lah. Udah ya, kita langsung prank aja ya. Nah, di video kali ini gue udah ngeprank sama Kak Clara. Jadi gue ngapainnya pakai bahasa ini dulu dah. Siapa ya? Makanya aku tanya kamu. Nama aku namanya.